Sapaat september 19-iat 2004 ulloq uatsinnut puigunaatsuussaaq. Tassami kalaallinik siullersaalluni klassiskimik nipilersornermi ilinniagalik angerlarmat saniatigullu aamma erinarsoqatigiinnik nipilersoqatigiinnillu aqutsisussatut ilinniarnini naggaserlugu tusarnaartitsilluni. Tamanna pivoq Katuap ineeraani. Pingaarnertut inuttaralugu Arnannguaq Kjærstrøm. Aallakaatitami dirigentitut ilinniartitsisua Arnannguaq nipilersornermilu ilinniarfimmi suleqatissaa apersortassavagut nipilersukkanik akunnilertarlugit. Siulliullugu tusartigu ukiap seqernup pukkilisoq nipikkut atoraat Arnannguaq siulersuisoralugu. Arnannguaq Kjærstrøm aperaara tværfløjtemik sumi ilinniarsimanersoq. Ja, selve konservatorieuddannelsen tager 5 år, og den har jeg taget i Malmø på musikkonservatoriet der. Nipilersornermik ilinniarfimmi annermi ukiuni tallimani Malmømi Sverigemiittumi musikkonservatoriami ilinniaqqaarpunga. Ukiullu taakku ingerlaneranni aamma Tuluit Nunaanniittumi konservatoriami Manchesterimiittumi ukiup affaa aamma tigusimallugu. Tamannali sioqqullugu aamma Qallunaat Nunaanni ukiorpaalunni ilinniaqqaarsimavunga angusassara angutserlugu. Oqarfigaaralu inuussutissarsiutigalugu klassiskimik tværfløjtertartunngorniarneq imaannaanngitsuusimassasoq akivorlu. Aap, amerlasuut tværfløjtertarput nipilersoqatigiinnilu annerpaamik marluk atorneqartarlutik. Ilinniarfigisanni 50-it qinnuteqarsimasut marluinnaalluta iserpugut. Tassa tamaviaarsimaqaanga sungiusartarsimaqalungalu ilinniarfimmut iserniarlunga. Nuannaarutigeqaara naammassigama. Nuannarinerpaavarali nunatsinnut uterama angerlarsersimaqaangami ilaquttakkalu maqaasillugit. Arnannguaq oqarfigaara tassa maanna ilinniagaq alla aamma naammassigaa, tassalu nipilersoqatigiinnik erinarsoqatigiinnillu aqutsineq. Namminermita ingerlasimanini qanoq igivaa? Ingerlalluarsimanerarpoq, Qallunaat Nunaanni qaammatini marlunni ilinniarnini atugaarsernerunerusimasoq oqaatigaa, uteqattaaraluni ilinniarsimalluni. Maanilu sapaatip akunnera ataaseq misilitsissimavoq nipilersoqatigiit erinarsoqatigiillu aquttarlugit ilinniarfigisimaqalugulu. Atuagarsorneq allaavoq, piviusumilli sulineq aamma allaalluni. Ullumikkut tusarnaartitsinermi sulinera nuannareqaara. Erinarsoqatigiit nipilersoqatigiillu qiamasuffigeqaakka misilitsiffigisinnaagakkit, aatsaammi taamatut iluamik ilinniartoqarsinnaavoq. Arnannguup Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmi meeqqanik inuusuttunillu ilinniartitsilernissani qilanaareqaa, sungiusangaqariarlutik tusarnaartitsisassamaaramik. Ataasiakkaat nipilersoqatigiillu sungiusartassavai, pilersaarutaavorlu mittarfik oktoberimi nalliuttorsiutigineqalerpat Nuuk Byorkesterilu tusarnaartitsinissamut sungiusarnissaq. Aammalu tullinnguukkumaarpoq juullimut tusarnaartitsinissamut assigiinngitsunik sungiusaqattaarnissaq. Anguniakkallu pingaarnersaraat meeqqat inuusuttullu peqataaffigisaannik amatørsymfoniorkesteriliornissaq qilanaarnarnerarpaa neriuutigalugulu ukioq ataaseq missiliorlugu qaangiuppat amatørsymfoniorkestereqalernissarput. Grønlands første symfoniorkester. Et amatørsymfoniorkester for børn og unge. Så det glæder jeg mig meget til. Arnannguup erinarsoqatigiinnik nipilersoqatigiinnillu aqutsinissamut ilinniartitsisua qangali nunatsinni tværfløjtertarnermigut nalunnginneqarluartoq Verna Nicoli aperiganni aqutsisutut Arnannguup suna sissuissaneraa sissuigassaa aqqusinikkut angallannermut assersuuppaa. Ja, man skal kunne sit håndværk. Det er faktisk det allervigtigste i starten. Det er, at man lærer de færdselsregler, der er. Og hvis man kører bil, så kører man... Tassami aqqusernup illuatungaanut pisuunnginnissaq sissuertariaqarmat imaluunniit maaniinnaq unittuunnginnissaq. Appisimaartoqartillugu isumaqartoqartarpoq aqutsisoq pisariaqanngitsoq, taamaanngilluinnarporli. Malunnanngitsuusamik aqutsisup qanoq iliusai aqutaasa malinnaaffigeqqissaartarpaat pinngitsoorsinnaanagulu. Tassa aqutsisutut ilinniarneq ukiorpassuarni ilinniagassaavoq. Ukiut tallimat angullugit ilinniarneqarsinnaavoq, imaassinnaavorlu kakkattunngunngiittoortoqartoq. Arnannguarli allaassuteqarpoq, nammineq tværfløjtimik nipilersortartuugami aqutsisutut misikkarissupilussuuvoq, malugisinnaagamiuk qaqugukkut erinarsortut ilummut anersaassanersut. Taagoriikkakka tamarmik ilinniarneqarsinnaapput pisiarineqarsinnaallutilluunniit, ajunngilluinnarporlu, unali ataaseq tassalu eqqumiitsumik tupinnartuliorsinnaaneq, kissartumik qinngorneqarneq, ikittuinnaat pigisaat Arnannguup pigivaa. Annilaanganngilluinnarluni erinarsoqatigiit saavannut qeqqilluni Aalajangersimasumik piumasaqarsinnaaneq oqarluni ima imatullu erinarsussasusi piumavara. Taannarpiaq Arnannguaq Gerstrømip pisinnaasaraa ukiullu tallimat allatulli ilinniartariaqarsimanagu. Qanormi Arnannguaq ilinniartoralugu issimava Verna Nicoli aperaara. Qallunaat Nunaannut tikippoq, aqutsinermilu ingerlaatsit pingaarnerit ilikkapallappai, takuaralu ingerlaannaqqissaaq tamaasa saperunnaarai. Inunnguuseralugu piginnaanillit kisimik taamaaliorsinnaapput, Arnannguullu piginnaaneq taanna inunnguuseralugu pigivaa. Soorlu ullumi takutikkaa. Erinarsoqatigiit marluk nipilersoqatigiillu aqoriarlugit akornatigut aamma nammineq nipilersorpoq, tupinnarpoq. Kisianni tassa sapinngilaa, nuannaartoreqaara taamaaliorsinnaammat. Verna Nicoli aamma isumaqarpoq amatør symfoniorkesterertaarsinnaasugut, ilinniarsimasut nuannariinnarlugulu nipilersortartut kattutaarlugit nipilersortittarnerisigut. Nipilersornermik ilinniarfimmi aallartereerput, Arnannguullu suleqataaneratigut iluatsissaqqaarpoq, Verna Nicoli naggasiivoq. Til, at man gør her. Men de er i gang med det. Det ved jeg på musikskolen. De har store planer, og Arnannguaq er nok en af dem, der kan føre det her videre. Tusind tak. Nipilersornermik ilinniarfiup ningiuata qanormita igivaa Arnannguaq Gerstrømip suleqatigilernissaa. Altså, jeg ser meget frem til Arnannguas og mit eget samarbejde, fordi det er jo første gang, at vi udover mig selv har en, som er klassisk. Assorujussuaq neriulluarfigaara, tassami maannamut klassiskimik konservatoriami kisima ilinniarsimasuugaluarama. Isumaqarpunga iluaqutaassaqisoq. Siunertaavormi meeqqat inuusuttullu peqatigalugit symfoniorkesteriliornissaq maani nipilersortartut peqatigalugit. Aatsaavissuaq Kalaallit Nunaanni taamaattoqassaaq qilanaareqaaralu. Nipilersornermik ilinniarfik maanna katillugit qulinik ilinniartitsisoqarpoq atorfillit timelærerillu. Arnannguaq atorfeqavittunut ilanngutissaaq.